Felly, i agor datganiadau'r prawn, hoffwn wahodd Jeremy Miles, Gweinidog y Gymraeg ac Addysg i'r llwyfan. Mae'n frodor o Bontarddulais, aeth i astudio'r gyfraith ym Mhrifysgol Rhydychen, ac wedyn gyrfalewyrchus y maes cyfreithiol. Doth yn ôl i Gymru wedyn i sefydlu fusnes ei hun, cyn iddo gael ei ethol fel aelod o'r Senedd dros Gastell Nedd yn 2016. Rydym ni'n ffodus iawn i gael gweinidog dros y Gymraeg ac addysg sydd wedi bod yn eiriolwr brwd dros weledigaeth y Llywodraeth i ddyfodol yr iaith yma yng Nghymru. Mae wedi dod â gweledigaeth ac uchelgais newydd i'r maes. Mae wedi pwysleisio pwysigrwydd defnyddio iaith yn ogystal a sicrhau bod dysgu yr iaith yma yng Nghymru yn gyraddadwy i bawb o ba bynnag gefndir. Mae hefyd wedi sefydlu Comisiwn Cymunedau Cymraeg i weld beth sy'n digwydd o ran yr iaith yn ein cymunedau ni, a hefyd mae gynno fe ddiddordeb mawr mewn siaradwyr newydd a sut mae'r siaradwyr newydd heini yn dod yn ddefnyddio'r iaith i'r dyfodol. Felly, Weinidog, gai drosglwyddo'r awenau i chi gychwyn cyflwyniadau a sgyrsiau'r prynhawn. Diolch yn fawr. Wel, diolch o galon am y croeso, y croeso cynnes i fod yma gyda chi, ac mae'n braf iawn cael y gwahoddiad i ymuno gyda'r drafodaeth bwysig hon sy'n digwydd ar draws diwrnod. Innovation comes from creating environments where ideas can connect. Dyna eiriau'r awdur Stephen Johnson. A dwi'n mawr obeithio bydd heddi yn gyfle i hynny ddigwydd. Diolch i Brifysgol Caerdydd am fod mor barod i gydweithio gyda ni i drefnu'r diwrnod hwn. Yma i drafod arfer da ac arloesi mewn polisi iaith ydyn ni. A licen i ddweud ar ddechrau'r sesiwn cymaint o fraint a pha mor ddiddorol hefyd. Mae wedi bod i fod yn weinidog dros yn iaith ni ers bron i 2 blynedd. Bydd y brwdfrydedd a'r angerdd a'r emosiwn dwi wedi gweld yn y maes yn aros gyda fi am byth. Ac o ran iaith, angerdd ac emosiwn hyd yn oed, dwi'n dweud yn aml bod y Gymraeg yn fwy na just rhywbeth dwi'n ei siarad, mae'n rhywbeth rwy'n deimlo. A dwi'n credu bod mwy a mwy o bobl yng Nghymru yn teimlo bod y Gymraeg yn perthyn i ni gyd. A nod diwrnodau fel heddi yw trafod dulliau o droi teimladau fel yna mewn i reality. Mae gyda ni yn Llywodraeth Cymru weledigaeth glir ar gyfer ein iaith ni a chynlluniau arloesol i droi'r weledigaeth hynna yn reality. Ond hynny mae'n bwysig pwysleisio un peth. O gychwyn cyntaf Nghymru fel gweinidog, dwi wedi dweud nad oes da Llywodraeth Cymru, na fi fy hun, na neb arall, a dweud y gwir, fynopoli ar syniadau da. Felly dwi'n edrych ymlaen yn arbennig at glywed am syniadau a gwersi gan bawb sy'n yma. Beth i ni'n wneud yn dda yma yng Nghymru a lle gallwn ni wella? Beth ych chi eich hun wedi ddysgu gan wledydd eraill? Beth fyddai'ch cynghorion chi, y bobl sydd wedi teithio i Gymru ar gyfer y genhadledd hon, beth fyddai'ch cynghorion chi ar gyfer datblygu polisi iaith ymhellach yng Nghymru? Ac o ran teithio, mae llawer ohonoch chi wedi teithio'n bell i gyrraedd yma. O fewn Cymru, Iwerddon, yr Alban, Catalwnia, Gwlad Basg, a hyd yn oed o Ganada. A just y siaradwyr yw nhw wedi croeso cynnes i chi gyd. Ac nid teithio i gynhadledd arferol ydyn ni heddi, arloesi, arfer da, wrth gwrs, gweld hen ffrindiau a chydweithwyr a gwneud ffrindiau newydd efallai. Ond diolch yw thema'r dydd hefyd. Diolch i un unigolyn am gyfraniad sylweddol iawn. Colin, mae ehangder eich gwaith ymchwil a'ch cyhoeddiadau chi'n ryfeddol. Daearyddiaeth, crefydd, democratiaeth a pholisi iaith wrth reswm.
Chi wedi dylanwadu ar gymunedau ieithyddol ledled y byd. Chi wedi bod yn barod i'n helpu ni yn y Llywodraeth ac i'n herio ni yn adeiladol. Buwch chi'n aelod gweithgar o Fwrdd yr Iaith Gymraeg gynt. Chi wedi dysgu, dylanwadu, mentora a meithrin cenedlaethau o fyfyrwyr. A dwi'n gwybod bod sawl un o'ch cydfyfyrwyr chi yma heddi. Braf gwybod fod cydweithwyr o Lywodraeth Cymru, Prifysgol Caerdydd a'r bwrdd hefyd yma heddi i'ch anrhydeddu chi. A ran pawb sydd yma, diolch am eich cyfraniad chi ac am eich arweiniad doeth chi. Mae'ch ymchwil a'ch gyrfa chi wedi gwerthfawrogi nid yn unig yma yng Nghymru, ond hefyd yn rhyngwladol. Ac at yr agwedd rhyngwladol hwnnw, dwi eisiau troi fy sylw nawr. Ydy, mae'r Deyrnas Unedig wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond cofiwch chi, dyw Cymru ddim wedi troi cefn ar Ewrop nac ar weddill y byd chwaith. Rydyn ni'n wlad sy'n edrych allan am bartneriaethau rhyngwladol. Rydyn ni'n rhyngddibynnol. Ac rydyn ni gyd yma yn rhan o rhwydweithiau a chymunedau sydd yn gwein i gyd at ei gilydd. Mae'r gynhadledd heddi ein hylodaeth ni o'r NPLD yn brawf o hynny. Ac ro'n i'n falch iawn o gymryd ran yn yr ICML Mehefin diwetha, oedd yn cael ei chynnal yng Nghymru am y tro cyntaf ers 10 mlynedd ar ugain. Nawr, bydd yr rhan fwyaf ohonoch chi yn gwybod bod ni wedi cyhoeddi Cymraeg 2050, strategaeth uchelgeisiol ar gyfer ein iaith ni 7 mlynedd yn ôl. Ac iddi 2 brif nod, miliwn o siaradwyr a dyblu'r nifer ohono ni sy'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd erbyn 2050. Teitl un o bapurau polisiaeth Colin yw Wake Me Up in 2050. Ac rwy'n eich sicrhau chi bod ni yn effro i'r posibiliadau a'r heriau hefyd o'r lefel honno o uchelgais. O ran hynny, byddwch chi wedi clywed efallai hefyd bod dirywiad wedi bod yn niferoedd siaradwyr y Gymraeg yn ôl y cyfrifiad diwetha, lleihad o ryw 24,000 i 538,000. Rydyn ni ar siwrnau ieithyddol hir dymor, ac fel pob siwrnau hir, mae disgwyl i ambell bymp ar hyd y ffordd. A dyna lle mae rhaid i mi fod yn onest iawn. Roedd canlyniadau'r cyfrifiad, wrth gwrs, yn siomedig. Nid dyna oeddwn ni eisiau gweld. Ond mae rhai arolygon eraill yn awgrymu bod nifer y siaradwyr mor uchel yn 900,000. Felly, rydyn ni'n gwneud gwaith mwyn deall pam mae'r gwahaniaeth hwnnw yn ymddangos rhwng arolygon ystadegol sy'n mynd i'r afel a'r Gymraeg. A'r hyn oedd yn codi'n nghalon ni wrth deimlo'r siom hwnnw, oedd bod pawb yn rhannu'r siom gyda fi. A bod pawb eisiau i'r Gymraeg i ffynnu. Efallai achos bod mwy a mwy ohono ni yn teimlo bod y Gymraeg yn perthyn i ni gyd. Waith faint o'r iaith i ni hunain yn ei siarad. Felly rhaid wrth optimistiaeth. Rhaid aros yn y gêm am y tymor hir. Peth parhaus i'w gweithredu polisiaeth, ac o ran y tymor hir, o ran y dyfodol, rwy'n ni gweld yn beth positif. Bod agwedd tuag at ein iaith ni, bod mwy o bobl yn ei dysgu hi, mwy o falchder yn ddi hi, a'i bod hi'n fwy canolog fyth i ddiwylliant a hunaniaeth ein gwlad ni nag yr oedd hi sicr pan oeddwn ni'n blentyn. Mae hyn oll yn werthfawr, ac rwy'n ni groesawu fe, a dwi eisiau mwy ohono fe. Ac mae eisiau pethau gwahanol hefyd. Mae angen arloesi. Ac arloesi ydyn ni ym maes addysg drwy'r papur gwyn wnaethon ni gyhoeddi y llynedd fel rhan o'r gwaith ar y cyd gyda Phlaid Cymru fel rhan o'r cytundeb cydweithio. Dwi ddim yn credu bod ni'n creu digon o siaradwyr Cymraeg at y dyfodol drwy'r system addysg ar hyn o bryd. Dyna'r gwir amdani. Mae Gymraeg yn perthyn i ni gyd yng Nghymru, lle bynnag i ni ar y continuum ieithyddol. Mae pob disgybl yng Nghymru felly yn haeddu dod yn siaradwr Cymraeg, ac mae cyfrifoldeb ar bob un ohono ni sy'n gweithio yn y system addysg i weithio tuag at y nod hwnnw. Mae'r cynigion sydd gyda ni yn
adlewyrchu'r nod a'r uchelgais hon ar gyfer y system addysg yng Nghymru. A bydd gwireddu hyn yn golygu cynyddu'r nifer o ysgolion cyfrwng Cymraeg, ond hefyd cynyddu'r ddarpariaeth Gymraeg mewn ysgolion sydd ddim eisoes yn ysgolion cyfrwng Cymraeg penodedig. Yn sylfaenol, rydyn ni am i bob disgybl ddod yn siaradwr Cymraeg hyderus drwy'r system addysg statudol yng Nghymru. O ran fy ngwleidyddiaeth i, llafurwr ydw i, wrth gwrs, ond dwi hefyd yn aelod o'r blaid gydweithredol. Ac rydyn ni'n llywodraeth hefyd wrth i'n creu mwy o sefydliadau cydweithredol i weithredu drwy gyfrwng y Gymraeg. Gofodau uniaith, os mynnwch chi, a rhaid wrth rheini mewn cymdeithas ddwyieithog fel Cymru. A llawer o'r ieithoedd eraill sydd yma heddi hefyd. Ond beth mae hyn yn meddwl yn ymarferol? Wel, arian, a dweud y gwir. Ond arian i helpu bobl i helpu hunain, os hoffwch chi, grymuso cymunedau a'i grymuso nhw i brynu a throsi tafarnau lleol, enghraifft. Hen gapeli sydd wedi cael a'i troi nhw'n llefydd i bobl ddod at ei gilydd yn Gymraeg. Pobl dod at ei gilydd yn y Gymraeg. A peth pobl yw iaith. Mae'n ffenomen gymdeithasol, nid jyst ieithyddol. Felly, ym mhob peth i ni'n wneud i wireddu'n uchelgais ar gyfer yr iaith, reality pob dydd ein siaradwyr, ein dysgwyr, pobl Cymru fydd yn ein harwen ni. Ac arloesi a chyfnewid arfer da yn ganolog i'r reality honno wrth reswm. Felly, gyfeirio at waith Colin am y tro olaf heddi, wrthai o leia, wrth i fi ddeffro'n 2050, dwi eisiau edrych nôl ar gyfnod o arloesi, o fod yn ddewr, o gymryd ambell risg, ac o ddysgu oddi wrth ein gilydd. Ac mae rôl gan bawb sydd yma heddi yn hynny o beth. Diolch yn fawr iawn i chi.